Hei tā tētahi rōpū mātauranga Māori, kāre ngā tauira e puta mai ana i ngā kura kaupapa Māori i te whai i te kounga o te reo Pākehā e tika ana hei kawe i a rātou i roto i ngā kaupapa ako i te whare wānanga. Hei tā Ngahiwi Apanui o Ako Aotearoa, Ahakoa te mōhio o aua tauira ki te reo Māori, e uaua ana ki a rātou te reo Pākehā. Hei tāna anō, he kaupapa tēnei ka āta whakatewhatewhatia i roto i tā rātou hui nui a tērā marama. Āe rānei he tika tēnei whakatau āna? Kia tahuri ake tātou ki tētahi tauira kura kaupapa, otirā, taura reo Māori hoki, a Tipene Te Moni. Tēnā koe Tipene. Tēnā koe Scotty mō te tūpono, he whakapātaritari te haere ake nei, e te tītoko o te rangi, e te whakawhitinga o te rā, ngā mihi anō ki a koe te rangatira. Tēnā koe, he whakapātaritari kei te haere ake, kia mōhio mai koe. Hei tā Ngahiwi Apanui, e raru ana ngā tauira kura kaupapa Māori i ngā whiu o te whare wānanga, he ngoikore rawa nō tō rātou mōhio ki te reo Pākehā. Tika rānei tāna? Tērā whakapae tērā e puta matatau ana te nuinga o ngā tauira reo Māori i ngā kura kaupapa Māori, ka haere ana ki te whare wānanga he matatau ki te reo. Kāti, i runga anō i tērā o ngā whakaaro, e tika ana kia tauhiri noa te āhua o ngā kura kaupapa Māori ki te whakawhanake ake i ngā āhuatanga ako i te reo Māori i te tuatahi. Akene pea e tapepa ana ētehi āhuatanga o te reo Pākehā, ka tika, Engari inā noa atu ngā āhuatanga tapepa o te reo Māori hei whakapakari ake mā rātou i te tuatahi. I tipu ake koe i te reo Māori, uaua ana ki a koe ki te kōrero Pākehā, ki te whakawhiti rānei ki te reo Pākehā? Arā te kōrero e kore te kūmara e kōrero ake mō tōna reka, engari e kore e kōrero mō tōna ake pirau anō hoki. A kāti, i runga anō i tēnā, karekau, waea katoa au ki te reo Māori āe kātahi i te mea koirā taku reo whakatupu. I au i te kāinga, he, he kōrero Pākehā te, te rahinga o ōku whānau. Kāti, nā tērā i waea noho taku noho i roto i te reo Māori me te reo Pākehā anō hoki. Ko te pūtaketanga mai pea o tēnei māharahara o Apanui mā, ko te ako i te reo Māori hei reo tuatahi i mua i te ako i te reo Pākehā, akene pea e kī ana rātou he momo whakahōtaetae tēnei i te whanaketanga o te tamaiti i roto i te reo Pākehā me te hiahia pea o taua tamaiti ki te haere ki te whare wānanga. Pēhea ō whakaaro? Tērā whakaaro tērā. Inā noa atu ngā mahi rangahau a ngā kairangahau i te reo, me te ako i tētehi reo rua, inā noa atu ngā pūkenga ka taea e te tamaiti, inā e rua, e toru, e hia kē nei ōna reo, Māori mai, Pākehā mai, reo Pāniora mai rānei. Kāti, ka tae ana ki te whare wānanga, ko tōna reo matua, ko tōna akonga matua ki te whare wānanga, ko te āhuatanga o te reo Māori, ngā tikanga Māori anō hoki, hei whakawhanake i ōna āhuatanga i roto i tēnei ao ao tūroa nei. Mēnā i a koe te mana ki te hoki anō ki te kura, ahakoa kua koroua rawa koe i āianei, engari mēnā i a koe te mana ki te hoki ki te kura, ka haere anō koe ki te kura kaupapa, ka haere rānei koe ki te, ki te kura auraki? Mōku ake, i a au e tupu ana, ehara ko, ko ngā marau, ko ngā akoranga o te kura te mea nui. Ko te aroha o te whānau, arā te kōrero kei te whānau anō te mana ki te whakahaere i ngā āhuatanga o te kura. Koina kē te, te aronga matua mōku ake, mō, mō tōku ake anō whānau. Nā reira, tāku e, e whakahau nei, e kore au e haere ki tētahi atu kura, kua noho pūmau ki ngā āhuatanga o te kura kaupapa Māori me te wharekura anō hoki. Tipene, e mihi ana ki a koe mō tō whakawātea mai i a koe. Kāre kore, ka wānangatia tonutia tēnei kaupapa a Ngāhiwi Apanui mā i roto i ngā rangi e tū mai nei. Ngā mihi ki a koe, e hoa. Kāre kore. Tēnā koe, e hoa. Kia ora.